otuma ala to la mainale nale tano ala ye jaba dongolu marile kunu anka anna kangbe anka nyekuma luke ka de ala shema fo hakila amra ke wol kalama bisa ni ala sonna ambena adamna kuma de nu nyafole do bawo amra kuma de nu yire menjire kuma de ni amru fo kaba anko ko kuma de wole ye kuma ya trophée de ni wala wole kuma ya tufa de ni wala wole kuma ya brigidi bo kuma de ndo abesika sulunya abesika janya yomi dul besika ke dafanya keleni ikomi ningongo imana ime yodi wala amana amen yodi dul besika ke gbengelem fanadi yomi ngo abena la be me yodi wala ayena la ye me yodi dul fana besika ke gben flamadi yomi kuma ani sila ani bolo kataw nyama okoro gbendul be janyala dul be sulunyala kono ajanyara asulunyada motefin la sulumanu kamu ko so ko akasulu ko nyedu fraga wala ni ajanyada imangan ka fim fana boala muna ko akaja ni do manya fra ko menkan sebeli saria wole wala da halaka ko ni kagan ka franika ni mangan ka ni kagan ka franika utroni kama so me sebela we jetim na kuma din kelen men tun na la nyona woro kuma din kelen asebede nu mankan ka bobo nyona lamaro ni ka to yalo to amena ukran ni ala sona koni abefala du fana ko to norobla oni ye to norobla ni mafla yalo ibena to yala ibena to yala ibana no yala ikomi nodo nhakila anka wuro ikomi no ani do ani bla yalo bla ni kuma den kelen ni kodoma do fana ye kuma den kelen ni kodoma no fana ye kuma den kelen ni kodoma bo to fana ye kuma den kelen ni kodoma koni alu kelen na o bela dere ni atatole ko nan be frada nyonka aye kuma gurele fola ko to no bla o bele yomi ni ko senko wali yimalom balia koro dole wala ko ni ko ka ko wali yimalom bali koro gurele wala ni ko ka ko wali yimalom kuma koro gurele frada ni ko ka ko wali yima koro gurele frada ni ko ka ko wali kuma koro gurele frada o koro wali yimalom bali amra se ko do tete ka kuma de sema bali oro me koro kelendi wole narali nyona ko wali yimalom bali au be narali nyona le wali yimalom bali frada be narali nyona le wali yimalom frada be narali nyona le koni anta flango ka wali ku ka tari nyima ku ka tari longo ta tari bali ku ka tari ya ku ka tari anta kala te ba ke abetia oro kuma la sunyaro anye kuma den le kambi ango ngo kuma den suya tan wole ngoro manden kambi kuma la allafu ba kameno wuye kuma den suya ulaka furen kuma den suya tan anna kamulo ni alatiya ya abera dena yi kuma la tan ni ro abe kuma la tan ni ro kangbe la strasiri ro u folo wole ye to ni ala sona ani na to nya fo kaban ka to norobla tumula tisan egomi kafai ambe bulu nhakilla sambe sika telia andi sika ninkran anjirenya kama so ni ye kuma den dolledi ko ni ka kuma ya wulukran egomi aya fola do nyamenka ko kono makura ko ye subulun chimpaledi jeliba fe asibalu nyala kane mande ye nyona ko siamama egomi mande afalama ka ko mande atodi ye nyona ko mande ternan ko siaman ayigo ba ternan ko menu kala iko la ko katrenu am bone ka am mo kala yala tuya mena am bone ka am fa yala tuya mena am fa ba kete wo nyine te ka fo ko ye kitabu kono utaro ayi fo ko ye nyona boko adina ni amoba be kakan uro faida woku ne bawo mo balu da kodo le alakalila denen ni tolokuraye kenen tuma pe ko som Allah sanna korobo kadi Allah sanna korobo koro sanna korobo ye amra haklima fenen sululedi ka lo ni do kalama amra ko katrello ani anya na tolonyo ya ni temin kala lamaro antura tia worona iko mi katia fra boama ka kise soro mmala gbede kan gbede we yiro kene do benendi bunda ko do so ko bala bunda ko wala che ko bala bunda ko modi de vero tenra ki kai sia ko wala ki la ka kedema sudo nde nyoke
mala guri kan sudo do nde ke ma okoro ni ke anana uka foko ngora mbarina aluka njia bomena datewla o ka wala barina ko aluka alaji bomena ko da susu tewla oho ko ya wala apengel bra awuli abla do la njia bomena utuma ko datewla ambe kanko sisekli ko ambe ko Stefan ambe ko fo oho ukofe ngora mbarina ka fotunu ko ngora mbarina ngora albesro kolokodo ko mi bon flatel be combiner no loy wala koko ne do loy bot ma chama to di kala yoro ne wodo kashaya ngora mbarina mora be so kolokodo ambe ka ko tori go fodo ko tori cheju ba meni ni aje mola koni bawo sanna korobo badunyo sanna korobo badunyo haklima fenen kuma la filita be jebite adiala iko mi sisen sanna koroboro ibado nyoyi kuma mena filla sanna mena filla wala salbe se ka ajebi yalon ubela dere jebi talia bulu ma wote adiala ppp a kamazo ni men fora dro be jebi ni men fora dro be jebi okoro ko ta adiala fodole info bu mo sikana wolo wala mo shema kana na wolo ppp kofe akoko ngora be bara mema okoro ka tara be bara mema nse mba doke adokotan adidoya mbolo ba doke adokotan adiwara na singa dokaro adidoya ni ado mbolo ka dokaro adiwara ambe ka aja ado gbegbe okoro ambe ka maku akamfana ko doba ta adokotan adibonya doba ke adokotan adidoya ayo fole wala sa ado hakida nye koni admanya koni ye atara sebe ni fendo bo koni bara do be koni ka do taro kota utuma ko abebonya ni ro ka do boala kota do karo kota kwa bedoya bo ko lawli sanda nya koni amma se kalo uke akafoko anye temi sanna ko bo fe ubanen akafo anye ko beye ananyirinka ala beye anyani ogoro ni mentala luma yina nyirinka kan nyafaye kana ajebi fonye tinin ti aworo yorola ko ikalo sanda ko bo men talin ni lirin men be la dimsen nye ate yomi ay kala ku gbanzani de ay kala le wala sa ti aworo men be kala sufe ani krono bo men be kala sufe ani dinin be do la bara mi sene men la sufe wala sa se o be se ka kenya nyani tolondo nyon fe klendi nan serat ko mena ko ya zona le bara do brake utuma bebe tayla ka sinin kono ko ni ka sanda ko bo do ke mo sima melo ko dimsen sema hakli be kala dia ko fonye na sini sambe se kan tuluma lo wojibila wala ni nyo so na fe wala mbafe mbena ka wojibi ko wodu sage ogoro lo men tuna wala denen be nara afomu sokoro yeko denka iku minale denka sin sisan yalo denka ba ke se la yalo tende se ka foi ka woro ni se ka do ka do dro utuma abe la gudeni ko ni bulo ka do ka do yalo abe buya okoro ni bulo ye do taro abe buya ko ni atori ay do ka do na abe do ya ko denka le plewi sanda ko kuma seman bale makono ya ulu lamra ne abulo alagbede badulalu nyiragbe kanema okoro kala sanda ko ulu ko be abulo le ni men nara balu galia afe alagbede la abese ko ulu nyina suma boko nyiragbe kasunoni jinkongbe alati awodo nalu nyanyaro okoro kuna labi afobiro otuma pente jinkong osuno frate apesro akola tolilu ni aludongle diman makini gina no lamdaka kala ka toli sema be akona ni zirinu bo ani wo dongle dongle do o frappe abulo al makini gina ko sebe aba fodnen do ne bo afofo albe suba albe sibo lala hakuta makini gina woni malawle sanda probo kama ya koni alawli ne wala sa ambe seka anyi afeka kuma to menga ambe na to shamandi o lamala ako ko kono makuda yala dudolori sodolori ako ko sobolon ako fana ko jeliba ako fana ko mande ako fana ko da ako fana ko ikomi asiba otuma kuma de men tana ko ikomi tolo ya su sisekli kono kolokodo todi alu ka bara sing na bere kata uchoyala ikalo
abra kuma den siaman bale fo yoro ni ndoya o ko ni men yebulu bre feni o feda wule toya le la nan kala krosi wule toya le la aha koni men yebulu man feni to norobla yulo krenete ne be wul koro wala sa ibisi ka to ani to norobla lo kabasro to norobla te to fola o koni ayi fola to le nodo ukuso asiba okoro kono makura siba ambe okoro ko an menu tunye gbere lai nse okoro njere o menjire kumala alula okoro ko to norobla lo bo kumala sunyaro tisan amra pem plapo anka kan ka wulon to ani to norobla na fura ka foko to we fendo le ko fola fe aha anye kuma den tani klingel na le nyafo kan wutuma yana nya dum abe nyafo ro oro abe ahaklito Kenya ndo kanya to fendo killa mena to norobla mena bla to noro o flag for bo sisan mangutu anna wala da temne no igo anna wala da men temna wali anka wala da temne men ka wali anka to worele ko to siamamba igo ba wore ba ko ba siamamba ani to norobla siama ko ani to norobla siama fana anyu fana yo menu yida ne kogwe ni salala ni igo mi anye menu yida sisan igo mi menu yedi yalo to ani to norobla anyu oliye koni anka ye fana tolu mangutu ne okoro to menu ko fona akono ulu mangutu ne ka anorobla lu fana mangutu to norobla lu fana mangutu ka lusu ni alu Kenya fo kuma dul do okoro to ulu ali nyame kan ko fo wala to norobla ulu fana nyame kan ko fo menu nane aluko oyo afo men gene ko sobolon chemba yalo sobolon aya fo sango ye toledi iko me so men te du ba bele ko ni sobolo ne o chemba men fo na odi ogoro kwa kanyi ogoro ni jatila le ko mi mangutu ni jatila ko mi mangutu den ne na ngo den ko mi duwo denu o yalo den wole so siba do maninu men te mo korbaldi yalo den ko fala wole ma ko ni nen ko bena ayira ko a me do maninu ko mo be se kan dalila menu ya ani frango ko mo ba yalo mo kuma ba men sibira jampa wole mo de koni ka be mo de sa koni ka ba fra kan men be ayira ka foko ul si jampa kama so neni ko ba si ma jampa da kodo ni ka kodo ma bre bena ye anye dale mangutu ko ukrole kama so mo me bra sanji bi woro la bi se ni so yalo ulu te dimsani fefe koni wole be kuma fo kuma krole nu ikomi kayi abimba la wati do so gita ko ni fenu wole go fo dimsana nu nya oro okuso da kodo frane okan kama so da dimsana nu na bro ani tolo kuda yalo tolo be mokorobal fana ma koni akambele ka foko da kodo wol ko lebe kuma fo tolo kuda ni otuma ampesa chemba bien nembien ba bien kodo bien kuda fana bien wul tejet la tori de wul jet la man kutule kama so alube fara la tol le kanson ka to wul choya fo iko min ninko se ngumra konso kuda san mra atod neso kuda san mra druki kuda san wala na fani mra kodo mba mangutu ye toti Kenya fola tene kodo ne afrako mangutu ye toti Kenya le fala choya fo nyamenka nala sona ni antara alufuruba folina ye ka hakli dima ambena dun a kelen be kono ka pe yire ke dondoni kuma na to nyin dokeba ikomi anye ni fo ni twala ka tofo ka tonoro blafo ka mankutu fo utuma ko ye tone yoro melu ni ko ye uldoke okoro ye ulafa kabine kakodo adokedi okoro kabine dimseni flale flani do kakoro katili doka utuma do fana bel chodi ufana yalon agaga ko ufana kadogo wala ufana kado dole kanga blaya ukurole mankutu le odi mtusa ufana kado kabinedi tisan ikomi kafose ikomi do bi atoko mamadi wala do bi atoko brama do bi ufana toka ko karonkan
akaranya susuma aya fe ka afole ko atodi mamadi beno dengele wala burama beno dengele wala karsa beno dengele a fe do yin tole bla yondo ya bakari jang wane jesa kono bakari jang ko wane jesa kono yenka sulu ne ba yenka jang aya fele ye mankutu do fana bla ye ka sulu yenka sulu yenka jang ukoro kafoko jesa kasulu jesa ka jang asra fona yani yente oro a fele mankutu bla o kosom oto egwe akoso ko kosom ko amasa ijuna o kosom a masa ijuna oro koro tondo bla de kan kabla ya ida so akaja ne ya oro kama so ikumi akaja o kosom amasa ijuna wala kasudu besika bla o kosom amasa ijuna bo na wula se kama dro a redo sokono ala nisibaye sankaba le o sankaba o koro gbeni fin wala gbeni kolobere nisi men farika abona ko sankaba oro fini nyimane oro afa ye figa dulwa kolo to do le foya kolo to kuloru to do le foya o ko le ye afan be ma kolo fin ani gbe wole afa di fan be ma adem soli kolo oro adem soli kolo sumene kolo le ko adem do le kolo wule wala kolo membi dia do se ro ro odolu kajang wala odolu kasunu dolu fana ye nyado ga ko dolu fana gbene alu ko ni be tolone o ko albe kabo sisan handi munu ibeni to dafa aba fere dron yire la dere kumala ani sai be se ka alon to e menundi to norobla e menundi ani mangutu mendi ko amra o sabale nya fofolo mangutu ngo ye to ani to ti we uli nya folale ko ni to mutusa obi ko ni to norobla wole be bla to noro ni ta fe ka to fo ko mi ne jire men kumala ni ne fulan jire ma wati be kasro nto ye ntento fola funi mo ka nyini ngama ne ka elemelo ko mi nasla ke utuma nte atofola nya fola ni na fla ka na ngo i le fla ma ngo imana bi wala ima kuma wala ima atodi nyini ngali di molma ko ni ifama kama so ngalo ko ni nasla ke kumala mo men kan tumaro anye ale flo ma ngo amana bi amani ni kalike ama kul amani keta wala akani keta oro ambra tokran ka to no bla ani mankutu akaja kasudu akado sisen halbinu ambela do kuma de ngbero libera de lawri tole ye kuma de lu long utuma yana ye do alukling na wala ro alukling na bela de kuma shema bala be no be ako kuma ya dulu sibe ya to ni anorobla ni mankutu ye ke ado ele jira kuma dulu be jira nya to an to anorobla ni mankutu wole ke ado kama so kuma nya foni nya menka hakilla ibra udulu nyaye oro season iko ambra baola abra na tondo yira akoko tole fem wele kumadi onni adufra ka ko wele lige wole iko ne ko mamadi broma ani fanta kata unyama nyo fem volawdi okoro mo men tote nyo wele lawdi oro na fara ko to ko le fenu wele kumadi okoro afoka ko mamadi afoka ko broma afoka ko yiri afoka ko sise okoro nye femenu to folawdi de okoro al wele ne ni okoro ka al kila bo ay kila mena ka ani fentol bonyoma bo ni ne ko la memba ni be ma sise ka fo ngo slake on slake drone be na lamna ko ni ngo ko ne me ko ne do lamna kata unyama okoro ko to le fen wele kumadi ay kila mena ka ani tol bonyoma to norobla le to koida la to ti lombabulo to norobla boko le to koida la ko ni to ti alibla la to noro yomi ne zika for nasla gema ngo kuma di ama ko bi do nyini kali nyini sise na for nasla ke ngo kuma di ama afo aye ko aye ala nyini kali ke oro amena ablaro kama so anka atilo akolo ko to norobla le to koida la to ti lombabulo men ka lomoni
wala to fo ko senya kle sizen nen amo damana mane wala wala hal na kara amo flale ne bon bona fen kasia na bon go muruta kanadi namrudi ni andra murudi ababa na murudi ko mbra muruto ko ndi afai ngo alaya wala ablaya nkante nkuma nyo ma worom tude nyekuma la mema ko na fala yo ko na muru mende nya fala yo ko aye wole bla tabla ko muru bla ya nya fala ko alaya wala ablaya ko amra abla muru to no roy ko le ma ko wala to fo ko senyakle ikomi neni ndo yo kai wa yoro do sise abana ka abramodo idama o ka foko ndo kele ni atole ko kalu na wonye ko atole ko kalu basite mra tolo kama so atofoli kakanye wati bo malo aba fonye neni se ka foko ango aye krantany manela ukora le kaboko ido ka ye krantany manela aye krantajo na aye ngo kranaba na amen flower ukoro abraba tofola nge libra long ukoro ako le do yako to no blale to koidala to ti lomba bulu amba nyombe nine kaile lo ile kadelo ante nyonto nya nko ini soma ini tele ini ura amra to koro wala to fo ko senyakre ni aldu manyolo adi to fo nyonye ko fem sta ade to no bla la barada ako mangutu ta su ni akenya le fola na fora ko mangutu menka kanka mangutu ko mangutu ye wo su ani akenya iko mi sisen anya fisa ko bom ike tori sa ni bonga tori na te daka ko bom bilibile bom jane wala bom do manne wala bom kodole wala bom kurale anya kura ko ni koro ko ni jamani surmani femenu frafra la ka wori sa bom jele le nyafo ne wori sai da lo ko sume oro wole amangutu da ko loko mangutu ta su akalite ani akenya ani achoya kwa yole fola mangutu la bara wole di kamo ora bi se ka ahakrito sabawro nyon fele tuma chama kilin no bola en busolan oye amna kuma de ndole oye amna kuma de ndole bo season abranna kuma ya dul fanadi ha kana se dulaya ora ya fodo kodi aguko tibili joran shamaye ma jibala gba kono ko tibili joran kase kodu katu alagbaye kakudama lady ko alagbaye gba modern kakudama di kakuda ukoro le ka ko modern ko ni kakodo ole ancien wati temne finge wati kodo fin oro kakuda ya ole modernité oro kakudama feme njire atori finge modern njire o ka alagbaye kakudama lady akono la ye tungum bene di kuro akono ye finge rectangle aflo ko tungumbe iba inyalo atungundo ninma okoro ni inyalo atungundo ninfe ne nyansa deneye okoro be na ne nyansa dlo na ye alamburan sanimanu soron kama ala okoro ikomi ni tara gba modern la ebe ne nyansa duneye yalo fero ko dia be duma yorodula bon pera jibru la pope la okoro anyini nente yowa duma kapoko bre hamate ka kabal kinyonga otu ko fero ko yorodula ki la fe ni la pe la video ka ale tani be ka fe ngora ni ka kuka ala finge muran saniyane no ko ala domnu muran saniyane ko soron la ko tibili troko ye fando fe okoro tibili machine ne troko ni ko tibili troko ko ye fando fe okoro we côté do la frère bondo ni nene da ye fando fana fe frère bondo okoro ko armoire le frère bondo ni ko nene da wole freezer ni nene da wole freezer ni ko le fando fana fe da saba jire le wala okoro ko ala freezer ko da saba le jire wala yalo maraga freezer le konore yirikaye pemfla ni bela okoro ala frère bondo wo ala nene da wo ko konore yala konore okoro se kono msemsene semamba yala fenu blakama akono abe ni atayro fen bena atayro okoro bita so
fen suya dul le la yoro na fen suya dul be la fen suya to suya be la yoro na olon majiba ye poriche boko olon na ko majiba ay poriche alkuma men la prosi kanyare oho majiba ye poriche be ka lo ka boko pori ko do le kana mun kana ana lo la ko do le la we mun le ka achi oho utara sufe kono yalo ko do fana kera ye kra mun le wole tali di yalo be ko ni ka lo ka boko atarare ukuro ko akubra ke kapa akamuran kuralu san ko ay fedulu yala ay kodo fana ke we mudedi sani ko ni sani o mewdi ubera kele ba ubra kele kaba ko ni kuma ya ida na ko akera le kaba katu ay femberelu ye lokono tizan mune fana kene iki so iki ban kodo kra we mudedi wole ye yelidi ko ni yeliwo ubera kele ba u kele be sina ba wala abrake tuma shama abrake anyi men fam no kumaro kama so kuma de dulbe ni kono me ayila anna ka ko akira kaba men dima jibanye bo aka murando ta ulero ka asongo di afre lama ko me adiara ye oro ka murando ta yalo ko do fana kira ye mun kira ye wule talili ko ni talili abrakele ba makele ba wala bena kele ko ni kuma do ayila la na ka ko akira kaba wule confess soni barake ka buri mayni ka majibala ko atarami barake ko ka amayni ko atarami o kan ayeko abrawa loro ni yala krosi ko do fana kerai ayada na fana ko barake ana do ke mentumbe ubrana ko ana do ke mentumbe ko ubrana akoko afleni ko afleni afle yala ko do brake kuni yala ko men kenewli abrakele ba a pera kele ba wala akay senale ba wala ano la ko do la amina yele ka ko ayalo ko do la okay aka pensane no ira menke majiba kanko ya ibesila sanina ibesila la murani kanyi kuni basa murule kuni muruni kanyi bari kuni basa murule ngali ama fle yala amra to ni tonro blakran ani mangutu muruni kanyi ni ani muru kuni basa murule anu ka basa murulo me ikra ka murulo tete ni na yala bori kanko wole ye jaba do tete la no ya buluma ko le kalman jaba do tete la no ya buluma ko aye sairani wuselu fana do kudunguluna kunya saira ko tamate ani fe ko yoro kudunguna kunya okay majiba kanko mbe ilo kilala sini kado fraka ko mi adiara nye boto mbe ilo kilala sini kado fraka yala ubra kele ba u keli do ba ubesinale ba wala abena kele kuma ya ira na kamoko ubena kele ranka kan ka ujatina anna kuketando anka kan ko ujatina anna kuda bawo tibili bale mbolo lote na to idi fra nkan ka nkenya ukunyaro idi fra nkan na ko fana la krosi amena ye o make folo ka be kuma kenya ma bori kanko majibale mbena okiye kuma ya ila na ka boko amake folo adu kete sina kuni abina kele mbena ni itere ya sini imako bake peunfena yo fo nye osan iye nye osan iye ani musokoro benoma ani musokoro benoma kasite tibilon ole kera dabunde okoro bra la fadi okoro kamol kritum bama kunda mo be kolondoro okoro kunda mo be kera kalama he majibala ba kadi de asine badona fo demsona be bra alukanya ama badmankero demsona no kol bela de yal jakamarama krosita anika kuma men la krosi anna menu folawdi sabe kuma nyinu krosi bloma kuma den dolube woliye kolu ketuma le leidala keli kuma den ufe okoro kolu ketuma we o idala yomi ka fose ko aka murusan yalo ka we ya idala ka ko akera
wala nya fo se ko ayafre wala ayata o ye amena ye ka ko ye o fana ko ye tuma do le fola kelife wala nya ko abrana amena ye le ka ko brao ko fana ye tuma do le fola memra temi kuna ayo fola keli le fe boni ko ka sabrana ina na men fola wole kene o kuni yala abena kele ba wala ketole wala akebra kera kaba me ayida na kuma do ko abra ke wole brani o korole kuma de ndulle yen mene tuma fola kelife oro mene tuma fola odi taminen ta wole ka ani ye ani bra ibo ye fam kuma ro o korole kwa ye taminen ne fola kuni na fola le sa ko yela iko mi aye kuma la wala aye sebeli la o aye boli aye tamina o kora mbe o jate yo mi o be ka kele wala yela kama soro yela ani yela damra bone be ani yonte yo mi nyafo sengo aye kuma la ani aye kuma la aye sebela ani aye sebela aye fola ani aye fola aye tamina ani aye tamina ani turuma lo kuma na kelen da fifi kama soro ni ko aye kuma la o koro ko aye kuma kan o koro ko abeka kuma tente kuni aye kuma la o koro ko bugote wala ala kuma kasia o koro le yela ani yela tonde yoro meni keli yela la yoro le no kuni ni anko le sa aye fala wole ma ko binta o koro meke be sina fala ko binta wala sina ta na fala sa ko di ani be dina pena biko men ndita wala ndi kuma wala mbeta wala mbe kuma wala ndina ta hamante mbena ta wala mbena kuma uli ya ila nale ko ubena ke kofele to men foku ne wala za ibe se ka lo ko kuma den dulie uli tuma le fola keli fe kuma ro ma pempe na tuma fola keli fe kuma ro di uli be to nyon fe plendi ko usulan no borai ambe do kuma suboro hakilla kuma subu kan ka famudia ni nomtum kama so femen ye tuma fola keli fe uli busulani koni ko menu yire ye be kake menu yire kene afro li yire ko kuma subo ikomi majiba ye borike kuma ya ira na kafo ko ye kwa kera kaba majiba ye borike ogoro aka borike ye ni ba ira le ko kiri gara kaba ko li chemeni ole be keli fo anye utara sufia kono ni ga wala krosi ta ole be kodo kefo ta le be kodo kefo koni menye tuma fo saka ira kwa atamina ole dari atada ogoro ko atara tara sufia kono aka murukura lusam yalom me keli membe ole sanini kama so ai sanini ke kuri yala sanyo abrake ba bena kele kani na idala kwabrake kama so anko ngo ole be tuma fo keli fe aye fembra luye lokono ye flanani oye ka teye inyaksela uro oye keli kuri ye folo meni ayayi kuma ayafo ayake okuro ye busula nedi me ayi la ka foko aka aye ani aka ate aka brudo ta keli do bemba keli o emi ule tali ni mune tara ule burudi yalo tole odi koni kameni kani ye ayi la le ko akera kaba uro we busula nedi balake ka bori mainika balake uka bori mainika ko nyuma ne graye ule nyini kali di mainikali ule gra pff uro we jetla kuma subole koni abrake ba bena kele ambela folo ka abrake kaba kama so busula membiye me temne idara ule ni abrawa loro halbi munu wa ule kene wali de kene koni yala amakele munu ba abena kele wala kebe sina ana ngwe akera kaba muna kama so temne busula udole ye bradi ora anye ajetina nyalma iko mi ubrana afana bra seya akapen sane nu ida akapen sane nu ida ko ayi alida ibese la sanna ibese la okoro ko yese la okoro le beni ani lani ulu fla ulu be busra ni ko se oye atori kuma suboni oye kuma suboni
ha alo di basita ko mi faida kuma den suya tane ado amra mi sempina ni ani nani ke ado ayi nyamen kan amena kuma den suya tane ka do tala flani iko amra to no bla mankutu amro fo kaba ka busulan fo ani kuma subo anye dam kuma subo ni mankutu yoro atodi busulan ni do yoro ndo ante o bake nala suna sini mentu ne woro ni na anda dam na maka atola ba wala wuto ma sadi to alkono wutuma menu fona ne kama soron amba ban tani nya fola ka moisi ka hadilla nen sura kan ambe na sen akirgilna ma tuni ka do yirwa plebreke wole ye anya fo de mutum anya jire ile ma kama soron ko mi anya to men fodi to ye fin shema mbale di nyonfe po fudu ba to ye nkiri na to ye o kiri na be frani ata kunyale afe ni ala sonda adisi ka i haditoro oro anya ni to na ba akoko ibese la sanina oye jaba dotela oye jaba dotela oye oye buslandi oni ne frala nyonka oye jaba dotela oni doteli ni ne ye kumasubo jire nala sona aye sairani uselu dokudunguruna dokudunguruni ni ole kelidi bo ole kene koni yemeni ani la men ye krefe labanani yalo kanadiala ne yo yelama anyo bokoroma ole be busulani anye ni ne fo sanfe yiro ni ndoya nko temina busulanu ole meni koni kome sena yela wala yela koni tone yiro meni kuma subo bilala yene koni ni lolale anye di anipe anidina anipe na anyo le la krosila olufe okorale bedi jija ka wala da men mafele ife anya jire jire ma olon yani sininte nala suna yani sininte amba si emtusa halbi no abra maketa do liya ambese ka anja toro akoko kuma ya nyinu ye komenu keli fola woleni cheli tali sani yeli tali mayinikali nali seli idali doteli ani dokurunguruni ani loli ani farali ani keli ani kanyali okoro anna wala men yirala nin ka kuma kan majiba ye bori che yalo cheli de bo utara sufela tali de bo akamuran kura lu sani ne ada modu de do tomoto na ka ulbela de nemfo iye yoro ni ndoya ako kuma de men ye kodo ke fola kuma do ni olule to ko kuma subo okoro men ye keli fola kuma do kwa ye fola olule ma ko kuma subo saida lon kani to bonyoma kani to norobla bonyoma kani mankutu bonyoma okoro kuma de men ye keli fola kuma do bawo alni tuma idalan menu ye kela nyombe tuma idalan ole busulani kama so ole tuma fola tuma ole ya idalan kwa brake wala kebe sina wala penake ko ay fola loko ole albusula ka aldon fisikre ka adla ko ketuma ida wala ka afo boni busula ni ya alufe alukene tuma mena adufo na kelibra bam na kelibe sina na kelibe nake akanwule do abla dugure sibe ko kele nete kuma de nyinu koro men ko do ke fola ko kora ya fe ide jire nin kran jire nye kuma subo men yaro ye kele nete wul koro koro namra sin andi dai na suna sini andi adam na kalama kangbe adam na ne ori mutu koni amena fole focus kuma den tana kuma den tai ko min ka nya bonya men kan amba bana wala tron wotuma andi se to ma tunya burari ka wala wuro bele reke wotuma anye bela den fula ani la menen kojma wotuma kuma e nasla keblo nala soda ni men ka jinga ni fara ada de ma ani do Nje kramo. Edi jo, sila ke man kali ne bolong. Ila in kali ke kramo. Kramo frem bondo ye mundi, ma yoro kuma famu. oye armoire do Frem bondo. ikalo ala na prene do tuma chama kramo sila nyin kali mbulo Ila in kali ke. ala kramo na nyin kali folo le nyin kali flale folo ye to le kan bawo kome ikafo ko to ba ejanye nyanya makandra abasu nyanya mafana kandra kome abra fo ya ko basamuru bo basani muru mandra bo ina ko be kuma to kile ko foka nyin kali folo le de aflana ye kamasire kamasire le ka asebel ne ko cabinet ka ko ade nyonkeri cabinet le baba cabinet le
do folo me ka siralan o kama siro wole no ko ro la ko do na fe yo la en pre de fulen rola namo yalo ando ne kangwa ko ne mutu hala ma kroto bake nala sona andi zabe la dina makelele ha andi zabe makelele nala sona Kramo nyine ngali bemulo namo na nyine ngali mo manyine ngali ani nyine ngali mo na mo different wol tema dampara bodi yalo ne kuma men lola ele manko itori yalo ni ijira le nyine ngawdi ko ni ningongo mba fe ka kramo jamele le halalo sisan yalo ko ni kalo ele to ni bari mewla ko le manyine ka ila goro nyine ngali direct yani indirect fayda wole nyine ngali ni manyine kali ni be mo ka kodo le halalo mo fe ye female le halalo kodo di manyine kali sulma wala nye ka saka atode manyine ka nina kodi ka saka nyine nga nina kuna nkasu ni nyona kujua wala kala amta jate wala ta ikulunje ay kulunje ni qualité amena bi dala lo ay ko ba ka nyambo nyambo nga mo nyine ngali yende bulo namo asamfela je ko maji baye bori ci womu kilari alom bam fo mun ci la modi ka ake ka do kilala ka ke kilale kila ikalo angongo cha ani ka albe nyo norobla ani i ani albi nyo norobla wala tuma chamangoro woro kuma yere afosun wole chedi kuni ugozo ni goze ko chede ugozo ko kede kuna afonya jona ye chede di kuni anya kala kedi chela bo fera wala afonya jona di kuni anya kala ko kela aitene anjo ngali ni ka ben dia ben la kuma men ka frete la bi ko mame mo men ka frete la wi ma ko ka ben dia ben la kuma namu wole ka ma dia ben ma te telegram ka folo ma se telegram ka folo ado ma nyanya dia be yo ado basite mena iko min ka fo kramo amranya kunu ngwa ye mfara mamra lalukan telegram na ne jide bena na sirigbendu la wayma ni o daile na la sona ibe si telegram ga ibe hakato kodi hakato ngana nyina ni kramba na to ye ila imela na ila bulbul frete la na makurari wale ni ke ni kita ama otuma ambena bitala loyate saka ni nakunu anye albera binen fula mbena mamra la tini kramo almanma otuma anye alfula ani jo kajo sabati kramo ga jawru ki kadama jo Nje kramo ama mabal